Jú, hvað heiti ég? Og ég sem sagt, starfskona aflsins á Akureyri. Ég starf það sem ráðgjafi í dag. Ég var beðin að koma og segja hérna söguna mína og ég segi, já, ég skal koma og tala afleiðingarnar. Ég sem sagt, bekk kynferðisofbeldi frá unga aldri og hérna langt fram eftir aldri í raunni. Hafði engin mörk og það var auðvelt að valta við mig svo kemur hérna fram í rannsóknina Sigrúnar. Ég fór þá leið að blokkara þannig að þegar ég 16-17 ára þá fer ég að fá svona flashback eða endurlit eins og heitir íslensku sem ég þótti mjög erfitt að höndla og ég fer að stað, ég fer að leita. Ég með sko sjúkraskýsla mín auðvitað svona þykk og heimilislæknir en líka hann fá jólakort frá mér. En það fannst raun aldrei neitt að, óútskýrðir verkir og ég var alltaf og það var alltaf eitthvað fast hérna. Þú veist, ef ég ætti að setja myndrænt, þá var þetta að hafi fennir úlfurinn verið hérna einhverstaðar fastur í öllum fjötrum heimsins, hárlaus og ekki með neina klær. En ég fer svona út í lífið, markalaus, brotinn og leitandi, rosa leitandi, af því að mér langaði í friði hjarta mitt einhverstaðar. Allavega hann að stendi ég uppi 33 ára gömul, öryrki, óútskýrði verkir, fannst ekkit að móðursjúka típan kannast við kannski. Og vegin mín verður Sigrún, Sigurðardóttir. Og hún allar að fara að stað með einhverjum rannsóknum sem að eitthvað líka mig hugur sál og ég á bara, þetta getur ekki passað, þú veist, þetta er allt sitt hvert einhvern veginn. En máli það, þetta vinnur svo mikið saman, líka með hugur og sál, að þegar mann illt í sálinni sinni, að þá breyðist það út líkamann, allstaðar. Ég meina 16 ára gömul með vöðvabólgu í öllum vöðum líkamann sem í andlitinu. Og ég bara, vá, hvað það? Þegar ég 37 ára gömul, þá greinist ég með krabbamein. Þá þetta svona fínt. Ég ætla ekki að drepast úr þessu. Ég þarf greinlega að gera eitthvað. Þannig að ég fer að vinna. Ég reyndi að var búin að fara, ég var búin að fara til sálfræðinga, ég var búin að fara heimsóknir og kvenna, ég var búin að fara út allt að reyna að fá einhversta svör. Mér vantaði einhver svör. Mér vantaði að einhver hlustaði á mig, einhver skildi mig. Og ég fekk að heyra að ég væri ég fekk nú að heyra ýmislegt, já, en fórnarlamb, ég væri bara föst í fórnarlambshlutur, ég ætti nú ekki vera að tala þetta, ég ætti ekki vera ívæta upp, ég ætti nú bara að gleyma þessu, guðum að vita hvaða svör ég var ekki búin að fá. Ég fer sem sagt að vinna í aflinu fyrir norðan sem sambærileg hérna stígamótum og þar fæ ég skilning, ég fæ hlustun, ég fæ leyfi til að líða eins og mér leið og ég fæ verkfæri, ég fæ sem sagt, hjálp við það að fara að púsla mér saman sem er náttúrulega dásanlegt og svo neypi Sigrún í mig og segir hérna komið gæfisporin ég bara, já, ok, þetta er eitthvað hættulegt ég tek ekki það til þessu ég búin að vinna nóg en jú, ég fyrir gæfisporin, þú var tíu vegna prógram, fínt, ég hvort sem öryrki ég hef ekki annað að gera. Újú, þetta lítur að vera gaman og þetta var bara hell. Það var úgeðaslega erfitt. Og þetta var svo, og það er ekki eitthvað eitt ekki pinpointað á, það var bara svo margt sem hjálpaðast einhvern veginn að. Á sjöttu viku sagði við Sigrún, ég hætti svo, ég nenni sér ekki fann heim. Þetta er bara búið. Og það var svona, þau stöppuðið með stálinu, og það var saman 12 konur og myndaðast náttúrulega mikið traust, eitthvað sem ég þekkti og að lítið þegar ég á ekki döðvöld með að treysta fólki og hvað það sjálfur mér. En ég hafði þessa 10 vikur af og ég var mjög stolt þegar þessa 10 vikur voru búnar. Ég ennþá í gæfusporunum inn í mér. Þetta mörgum árum setna. Og ég segi alltaf þessi gæfuspor voru raunin gæfuspori mitt. Af því að þarna lærði ég svo margt mig og aðra
Og ég gat leift mér að vaxa, ég gat leift mér að eiga að drauma og fara að gera það sem mig langaði til að gera og ég laxili finn hvað mig langaði til að gera. Því að þú veist, með markaleys og öllu þessu þá einhvern veginn bara svona dregst maður í gegnum lífið, maður ekkert með neina drauma, maður ekkert að stefna neitt ákveði. Eins og við segjum mörg, margir skjólstæðingunum í aflið, þetta var reyni sko, Mér langaði ekki beint til að lifa, en mér langaði heldur ekki til að deyja. Og þá einhvern veginn Emma bara þarna milli. Maður bara svona, maður bara . Í dag, sem sagt, starfa ég sem ráðgjafi hjá aflinu. Og það mjög gefandi. Margir spyrir mig, byrju til hversu þetta vinna, en ertu þú ekki alltaf að rífa upp þín eigin sár? Nei, ég ennþá að heila mín eigin sár. Að því að hver manneski sem mæti mér og hver með einasta degi kenni mér eitthvað, hvort sem að það gott að slæmt. Og allt sem ég læri hjálpa mér áfram og hjálpa mér að hjálpa öðrum áfram. Að tína upp verkfæri sem ég get rétt öðrum, það er svo dásamlegt. Það er svo margt sem að unnum mitt þannig að í rannsóknan segir hún sem ég alveg svona já, ég ætla að tala um þetta og svo kemur hingað og bara ég man ekki hvað ég ætla að tala. En til dæmis hvað hugurinn sterkur. Þegar ég var 16 ára gömur þá heyrði ég út undan mér að það var ljótt að vera feitur. Og ómeðvitað að ég sé það eftir á. Ég þyngdist 10 kíló á einu mánuð og svo bara Þegar þá fengi ég frið. Og ég, sem sagt, einmitt barðist við offit í mörg ár og senda á kristnesi offit og hóp og aldrei léttist ég að bara fyrir tæpi 2 ára síðan þá gerði ég samningu sjálfa mig. Ég má leggja af og það mun ekki tættuð koma fyrir mig. Og þá bara, og þá fór ég að leifa mér það, skiljiði, hvað hugurinn getur ótrúlega sterkur. En ég náttúrulega bara að tala fyrir sjálfa mig. Ég ekki tala fyrir neinaðara, ég ekki að segja að það hérna að byggja slúsir ekki rétt á sér neitt þannig, alls ekki, ekki taka neitt þannig. En bara ég segja það sem virka fyrir mig. Hugurinn ótrúlega sterkur. Og ég, það stundum að setja sniðum með sjálfum með bara svona, jæja, nú þurfum við að ræða málin. En það mjög gott að gera það. Úlfurinn minn í dag, því að hérna listur læðingi, mér finnst það svo magnað. Úlfurinn minn í dag er nokkuð frjáls og hann er nokkuð glaður. Og ég held hann sé að losa við síðustu hlekkina. Að ég vona allavega hana. Takk fyrir mig.